Хӗл кунӗсем хыҫа юлаҫҫӗ. Ҫакна уйрӑмах ял хуҫалӑх картинчи хӗрӳ ӗҫ ҫирӗплетет. Акӑ, сӑмахран, Елчӗк районӗнчи «Комбайн» хуҫалӑхри ӗҫченсем ҫурхи ака валли вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче лайӑх та пысӑк тупӑшлӑ ҫимӗҫ паракан элитлӑ вӑрлӑхӗ те. Ӗҫе юратакансемшӗн хӗрӳ тапхӑр тахҫанах пуҫланнӑ ӗнтӗ. Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнчи «Комбайн» хуҫалӑхра та техника шӑв-шавӗ илтӗнет. Лайӑх тухӑҫ туса илес тесен вӑрлӑха ҫирӗп упранипе ӑна вӑхӑтлӑ тасатса тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе «Комбайн» хуҫалӑхра тӑрӑшакансем уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир ҫуркуннене валли вӑрлӑх аллатпӑр, машинапа, пектуспа лайӑх таса вӑрлӑх акасшӑн. Кунта вӑй хуракансем мӗн акатӑн, ҫав шӑтать текен каларӑша тӗпе хураҫҫӗ. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫ паракан элита вӑрлӑхне вӗсем 25 ҫул хушши ӗрчетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ питӗ кӑткӑс та темиҫе тапхӑрлӑ. Ҫавӑнпа та элита вӑрлӑхӗ вуншар алӑ витӗр тухать. Паянхи куна пирӗн хуҫалӑхра кунта икӗ агрегат ӗҫлесе пырать. Пӗр агрегат складра урпа, Владимир сорт, элитный вӑрлӑх аллаҫҫӗ. Тепӗр агрегат вӑл Эккада 109 ҫурхи тулӑ алланӑ ҫӗрте ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче Ульяновскинчен наукӑран кайса илсе питомниксемпе вӗсене малалла хамӑр района, хамӑр республикӑна, ку сортсем ӗнтӗ пирӗн районированный сортсем, малалла ӗрчетсе яма шутлатпӑр. Тӗрлӗ культурӑна пӗр-пӗринчен уйӑрма тата тасатма хуҫалӑхра «Пектус» гигант техника пулӑшать. Анчах ку ӗҫ пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Вӑрлӑх туса илнӗ чухне кашни тапхӑр пӗлтерӗшлӗ. Наука центрӗнчен илсе килнинчен пуҫласа акнӑ чухне, ҫапса илнӗ чухне мӗнпур технологие пӑхӑнмалла. Элита вӑрлӑхӗпе «Комбайн» хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем республикӑри районсене ҫеҫ мар, Архангельск, Вологда, Киров облаҫӗсенчи ял хуҫалӑх предприятисене те тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.